croeso I Cwis O'r Diwedd 2018 gyda hi, Sian Harris. A fe, Tudur Owen. Cwestiwn cyntaf. Mis Ionawr, daeth storm fawr i'r Deyrnas Unedig. Beth oedd enw'r storm? Storm Kate, Storm Bradley, Storm Eleanor. Kate? Storm Eleanor. Sa'n gofio hwnna. Ble cafodd gemau Olympaidd y gaeaf eu cynnal ym mis Chwefror? A. De Corea. B. Sbaen. C. Rwsia. De Corea. Yay! Y mis Mawrth, hedfanodd awyren yn uniongyrchol o Perth, Australia, I Heathrow, Llundain. Am sawl awr oedd yr awyren yn hedfan? 17 awr, 18 awr, neu 19 awr? 17? Cywir! Good guess. Ym mha wlad oedd gemau'r gymanwlad ym mis Ebrill? A. Jamaica. B. Australia. C. De Africa. Australia. Yeah. Da iawn. Diolch yn fawr, mi'n mynd y dda. Pwy enillodd Eurovision y mis Mai? Portugal, Israel, ta Ffrainc? Israel. Hollol gywir. Hey! Ym mis Mehefin, ym mha faes awyr wnaeth y Llywodraeth roi caniatâd I greu trydydd rhedfa runway? A. Stansted. B. Luton. C. Heathrow. Ie, Heathrow bendant. Ie. Ti'n mynd dda? Dwi'n Pa ddyddiad oedd diwrnod cynhesaf y flwyddyn yn ôl swyddfa'r Met? A. Gorffennaf yr 4fed ar hugain. B. Gorffennaf y 6fed ar hugain. Ec. Gorffennaf yr 8fed ar hugain. 8fed ar hugain. Na, 6fed ar hugain oedd y diwrnod diwethaf. Sy'n dall. Okay. Okay. Yn boeth, yn boeth. Banter. Banter. Ym mis Awst, prynodd y bilionydd Mark Ashley House of Fraser, ond pa dîm pêl-droed mae yn dderbyn? Dwi'n gwybod enw I. A. Newcastle United. B. Arsenal. Arsenal. C. Bedford Town. Newcastle. Ie, da iawn. Ie, dwi'n gwybod. Pa actor enwog... Fi gweld. Ond sa'n checio. Pa actor enwog fu farw ym mis Medi eleni? B. Reynolds, Vern Troyer, Leslie Grantham. Maen nhw gyd I marw, anffodus. Pwy'n nath farw yn mis Medi. Ei fe Burt Reynolds o dda? Cywir. Ie! Dwi'n ddim gweud ie yw. Ie, ti'n iawn! Really gwelisio fe. O, oce. Roedd cynhadledd y ceidwadwyr ym mis Hydref. I ba gân wnaeth Theresa May dawnsio, a mae dawnsio mewn A. Fields of Gold gan Eva Cassidy. B. Dancing Queen gan ABBA. C. Help gan y Beatles. Yn anffodus, mae o yn ymhen I, a fe dwi'n dal allan o'n mhen I. Be, y A dwi'n gân? cofio hi yn dawnsio I Dancing Queen ABBA. Sa di actually gweld hwnna? Na, ddo wir? Fi di gweld hi'n neud e, ond sa di clywed y gân dath e. Mae'n un o'r pethau mwyaf cringy dwi erioed wedi weld. Ym mis Tachwedd eleni, gorffennodd Ross Edgley nofio o amgylch Prydain. I gyd, sawl diwrnod nath o gymryd? 68 diwrnod, 157 diwrnod, neu 365 diwrnod? 68. 157. Oh, okay. Hwna'n rili araf. Hwna'n rili araf. Yn dweud, da ti gallu trio'n gletach. Beth ydy thema stampiau Nadolig y post brenhinol eleni? A. Robin Goch. B. Cnau. Ec. Rwch post. Robin Goch. Na. Rwch post. Ec. Wow. So ti di hal y cardiau? Na, dwi byth yn cael cardiau. Texts. Yes. Be da ni wedi ddysgu o'r quiz yma, Sian? Dwi wedi dysgu bod e'n hala lot hirach I nofio o gwmpas yr UK. Ie, dwi wedi dysgu bod Sian yn meddwl bod ti'n medru nofio'n gyflym iawn.
Be arall nes i ddysgu? Wyt ti ddim yn hala cardiau Nadolig i bobl? Na, o gwbl. Actually, o'n i'n gwybod na. Oedda ti? Ie, achos da di canu. A nes i ddysgu bod Sian ddim wedi gweld, a mi ddylsa ti weld o, fideo Theresa May yn dawnsio i Dancing Queen. Sa eisiau gweld o. Ie, blwyddyn newydd dda i chi gyd. Blwyddyn newydd dda. Cofiwch gwylio o'r diwedd. O'r diwedd. Ella fynd yn arall blwyddyn nesa. Wel. Gewch chi wneud banter. Gewch chi byd i fod yn boring os da chi eisiau. A